yan eh. Jaden, Merry Ay, naku, huwag yung Christmas! etchas niya. Merry Christmas, Maxine! Maxipin! Maxipin! Merry Christmas, everybody! Nagka-close up na siya. Merry Christmas, everyone! Yay! Hi, Max! Hi, Max! Kiss mo si Maxine. Sabi mo, Merry Christmas, Maxine. Merry Christmas! Mga bagong gising. Merry Christmas. Yay! Close open nga, Maxine. Close open. Close open. Close open. Kanina eh. Oh. Merry Christmas. Jacob, Merry Christmas. Ang regalo ni Jacob? Tae. Sa atin. Si Maxine din, tae. Aga-aga. Morning tayo. Poop! Poop! That's the first wonderful Christmas. First Christmas mo pala, anak ha? Oh. Pangilang Christmas na ni Jaden? Second. Kailan mo siya pinanganak? Third, ano ka ba? 2009. Parang sirado si Bud. Wala ka ano-ano. Kaya nga. Okay, Merry Christmas, everyone. Merry Christmas, everyone! Oh, bye-bye. Merry Christmas, Merry Christmas! Bye-bye. Bye! Mo Maxine. Maxipin. Maxipin. Pum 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 pum. Pati yun, kinakanta ko na kay Jacob. Nakatulog naman siya. Hindi kanina umaga. Si Jayden? Si Jacob. Oo, nakakaano yun.